Horos madihita amanginang, selamat hari Minggu, songoni penang amanami inanami, ianakon nami sekolah minggu, remaja naposo, namadohoti permingguota, disadarion, taparade marohata, asa tapuka permingguota, marede mahita siap buku ede nomor 125, ayat sada 2 dohot opat. Ayah
marhite-hite goarni deba ata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamurap dohot Jerusalem jala marolopolop mida ibana sudehamu. Ale akana holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu marap dohot ibana sudehamu. Ale akana marsak roha mida ibana na sailaon. Las dorohaku dia kana madok tuau. Beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangolu padomu hojolma dohot debata. Hupuji hami goarmi jela hudok hami mauliate tuho. Ala ni saluhut nabi nahenmu patupahon hangoluon nami. Sedongani mahami marhite-hite asini roham. Asa hupikir hami toktong na tinaonmu dohot hamamatem. Asa warhasakko hami dosa nami jala asa tubuh di hami hapur siaon na sitong. Jala asa marroha haholongon hami huhut madok mauliate tuho. Asa olo hami mangihuton horo di hamatean. Ale Tuhan Yesus di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria. Naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai. Olat nion rodi saliling nililing na. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu tasadarion. Ima patik na perjolo sahat tu patik na 10. Patik perjolo audo Jehovah debatam ninna debatata. Dan jadi au marakup bahenonmu debatam. Patik na paduahon. Dan jadi ganaonmu jala dan jadi sumanonmu. Manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek pe di torunitano yang gotunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goarni di bata yang go soture dalanna. Aihona uhum na dosogot akka na marsine yang di goarna. Patik paupaton ingot hamu mapabadiaon ari minggui. Dinaono mari maulahamuna sa siulaonmu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe na mangebati hutam. Ai di naono mari do di toppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana diari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jehovah ari paradianan nai jala di perbadiai. Patik palimahon ikon pasanga pemudo na torasmu asa mertua ho jala leleng mangolu. Di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamuno, patik papituhon, unang ho mangalakop, patik pawaluhon,
unang ho manako, patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata na sututum maralohon do ngajolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongat saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Behapa do ni debatata ringo tu patik na sapului, odo. Au do Jahoba debatam ninna debatata. Pargogo na sohatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akan na sogoro hadiau. Alaya sido rohaku diaka na meribu-ribu, akan na marholong ni roha diau, naso mangalaosi patiki. Atong rap mangidogogo mahita taringot tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami mangulahon na hobarto patik mi. Amen. Tatopo timado sa tanagodangi tuadopan ni debata martangi ang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatudosan, para si roha midahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahato dohami tubuh jaladang adong haporsiaw di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Masegodang do pangalasyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami dohot pangalasyon nami. Sa ingot mahami hobar tuasi ni roham dohot denggan ni basam. Ala ni goarmu, ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin.
Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaon ni dosata. Humokop hita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di bahet debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapo madi debata na digijang. Amin. Turpuk epistel di permingguota sadarion, iman adianet sian buku nisi Injil Lukas bidu 15 ayat sada sahatu ayat pitu. Lukas bidu 15 ayat sada sahatu ayat pitu, tajahama marsikat soring. Upama taringot tu biru-biru nalilu. Dungi di pasol hot torop aka si jalobeu dohot si pardosa dirina tu ibana lahot tu mangihon hatana. Jadi marmungut-mungut ma aka parise dohot si boto surat. Ia hatana sida dijakonon do aka pardosa pola sapanganan ibana dohot nasida. Gabe dihatakon ibana ma upamaot tu nasida. Ise hamo sahalak par biru-biru 100 anggota dekpar sada siani naso tuminggolhan nasia puluh siai di ladang lau mangalului naso taridai paima jupaksa. Ia dung dapotsa dia peon ma tua barana sian lasni rohana. Jadi dung saat ibana tu jabuna di papunguma ale-alenya dohot hokbar budulna di dogma tu nasida. Marlas miroha mahamu rab dohot au ala jupang au biru-biruku naung magoi. Diayak piturap mahita majaha. Hudok matuhamu sumantu sido gumodang las miroha di banua gijang mida si pardosa sahalak naulo bau-bauhon rohana. Asa mida sia pulusia partigor nasokola bau-bauhon rohana sida. Ido sahatna mertua mana tu mangihon hatan ide bata jalan nau peopsa. Amin. Ooh.
tidak ko maha porsiautai, songon na tidak ko nidongata saha porsiau di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit doho tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di perbadia, andorang soha bubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, nama te terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanua torudung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan naso rasuda. Amin. Titing di Minggu Letare 27 Maret 2022. Na perjulu goar ni minggutta sadarion ima Minggu Letare dohot tema marlas ni roha di bagasan Tuhani paduahon padidion nabadia. Di hari Minggu 10 April 2022 di permingguon pukul 10 patupaon ni huriata do padidion nabadia. Tunatoras naing mabuan dagdanak tu pandidioni asaro merguru di hari Kamis tanggal 7 April 2022 pukul 10 maringanan di gereja huhut mabuan surat pengantar sian situa wik dohot fotokopi akte lahir manang surat kenal lahir na patuluhon na naing marbagas titing parjulu naing majalo pasu-pasu parbogason ma Januar Lois King Siregar anak ni amata Jackson Levi Siregar tubuh ni inata Ratna Lisperia Boru Naibaho, ruas ni HKBP Resort Ujung Menteng, dohot Orwana, Teresia Nurhayati Boru Naibaho, Boru ni Amata Sotan Naibaho Nahinan, tubuh ni inata Norma Boru Situmorang, ruas ni HKBP Depok Sada, Wik Pitu Manang Laodikia. Pamasu-masuan di hari Sabtu sia April 2022 di HKBP Ujung Menteng. Napaupaton maka tidakkon haporsyaon. Di hari sadarion Minggu 27 Maret 2022 di permingguan manugut pukul 7 nunga maka tidakkon haporsyaon ima sahalak doli-doli Bernardo Mahulay dohot sahalak na marbaju Donna Raida Borusibolon palimahon Parguru Malua Parguru Malua reguler angkatan 2022-2020 di hari Minggu 10 April 2022 pukul 14.30 WIB patupaon nado pertemuan pelajar sidi rap dohot natoras, dohot pangula nagok tiki di HKBP Depok Sada, maringanan di gereja.
Di hari Sabtu 27 April 2022 pukul 14.30 WIB, patupaon nama pertemuan pertama pelajaran tatap muka pelajar Sidi. B. Parsiajar Marguru Malua Khusus Mamukka Sadarion Minggu 27 Maret 2022 madohoti Parsiajaran Perguru Malua Khusus Ma Sahalak Namar Baju Tri Wahyuni Daniela Naro Sian Gereja Pentakosta di Indonesia Jemaat Bukit Sion Citayam Depok na paonopon ruas perguru. Mamukka Sadarion Minggu 27 Maret 2022 gabe ruas perguru ni Huriatama keluarga ni Amatta Charles Pardede Inata Burhutapea Rabdoh Tulu Yanakon Nasida maringanan diwik 5 Manang Jordan. Papituhon ruas Natabba. Mamukka Sadarion Minggu 27 Maret 2022 gabe ruas ni HKBP Depok Sadama keluarga Amata Jonathan Manulang Inata Sorta Marisi M. Boru Nababan Rabdohot Tulu Yanakon Nasida Nir 1150 sada Wik 10 sada Manang Jeriko Nasida Ro Sian HKBP Pertukangan Resort Pertukangan. Pawalon Berita Habot Niroha. Na di hari Senin 21 Maret 2022 nunga marujung ngolu inata nyonya Opus Sunggu Flora Inna Morata Borusi Hombing berumur 75 tahun. Nir Sada 22 Wik opat Manang Kolose Tuudean di hari Rabu 27 Maret 2022 di TPU Kamboja. Tubuh buma tarapul sudi keluarga na tinadikonna na pasiyahon pasahaton talikasi tu keluarga situa S. Sinambela almarhum. Di hari Minggu 10 April 2022 di permingguan pukul 10 pasahaton ni Huriata do talikasi tu keluarga Amata situa S. Sinambela almarhum Inata de Boru Hutahayan. Patupaut tado padurungo tujulu di hari Minggu 10 April 2022 di permingguan pukul 7 pukul 10 dohot pukul 10 lalu dohot pos pelayanan Arko songon tadaholong di Pakubasyon na sida sa leleng di Ngoluna. Pasapuluhon parture ni permingguon di hari Minggu 3 April 2022 domu tu pesta parheheon sikola Minggu HKBP Depok Sada permingguon na dipatupa di Minggu 2 April 2022 pukul 10 di Pamaju gabe masuk pukul 0 siang. Anon dung sipul titingon pinasahat partikian tu sikola Minggu laho pa sahaton ponorangion tu pesta parheheoni. Pasapul sadahon pertangyangan wik Rabu 30 dohot Kamis 30 sada Maret di bagas ni ruas. Pertanyaan uwik hari Rabu 30 Maret ni dohotan ni wik ganjil dohot hari Kamis 30 sada Maret ni dohotan ni wik gonop masuk pukul 10 sia wib maringanan di bagas ni ruas. Pasapuluh duahon pertanyaan pasyon. Jadwal pertanyaan pasyon di HKBP Depok Sada perjulu. Pertanyaan pasyon perjulu di hari Senin 10 sada April 2022 masuk pukul 10 sia maringanan di gereja. Paduahon pertanyaan pasyon 2 di hari Selasa 12 April 2022 masuk pukul 10 sia wib maringanan di gereja. Patuluhon pertanyaan pasyon patuluhon di hari Rabu
10 April 2022 masuk pukul 10 siang maringanan di gereja. Hobartusi pertanyaan week Rabu dot Kamis macohot majolo. Soso-soso tupungan kor HKBP Depok Sada. Asa persidohot marhite na patubegehon edde puji-pujian di pertanyaan ini. Pasa pulutoluhon calon situa. Hobar tu pakkobasion di ganup week. Marhite titingon ni Pangido Huriata do sian tonga-tonga ni ruas na terjauh. Jala diusulhon songon calon situa hobar tu aturan dohot peraturan HKBP 2022 amandemen patuluhon bab pitu pasal 27.62 A. Ruas na mangaleho dirina gabe situa huria. B. Naringgas marminggu dohot madohoti perpadanan nabadia. C. Naso hasurahan pangalahona. D. Naumotikna marumur 25 tahun. E. Hipas roha dohot pamatangna. F. Memulus pendidikan sa buoy-buoyna sekolah lanjutan tingkat pertama. G. Na pinilit ni ruas sian tonga-tonga nasida tinotopon ni rapot parhalado partohonan. Pasapulo paton ralat titing ruhut permahinion dohot pamicangon manang RPP. Ralat titing ruhut permahanion dohot pamicangon Minggu 20 Maret 2022 tarsurat Chandra Marpaung Sasitongna Darmanto Marpaung. Pasapuluh limahon rapot tim database HKBP Depok Sada di hari Senin 20 Maret 2022 pukul 10 patupaun nado rapot tim database HKBP Depok Sada maringanan di konsistori lantai 2 Pinangido asaganup ruas ni tim database madahoti parrapotoni titingom ma nagabe udangan resmi. Pasapuluan opon titing naso jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huria marhite kode respon cepat manang QR kode naung adong diganup bangku hudulat tabe dohot marhite grup WA week tabe. Songonima titing masa di huriata di bagasan minggon sai di paso-paso tuhata may tau sangap di guarna. Horas. Shalom, selamat hari Minggu untuk kita semua. Kepada Amang Inang Pendeta HKBP Depok 1, Amang dan Inang Parhalado serta Amang Inang Jemaat HKBP Depok 1 dan teman-teman Naposo, remaja yang kami kasihi. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus karena pada hari Minggu yang indah ini kita dapat beribadah bersama-sama, bersekutu, serta memuji dan memuliakan nama Tuhan. Pada hari ini perkenankan saya Hisar Sinurat, Ketua Seksi Sekolah Minggu HKBP Depok 1, mewakili Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan Argo, ingin menyampaikan panorangion terkait dengan kegiatan Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan Argo. Jumlah anak sekolah minggu HKBP Depok 1 dan Argo per minggu rata-rata berjumlah 300 anak dalam ibadah online yang dilaksanakan pada masa pandemi COVID-19. Jumlah guru dan calon guru sekolah minggu HKBP Depok 1 dan Argo yaitu berjumlah 20 orang. Kegiatan sekolah minggu HKBP Depok 1 dan Argo digabung di Depok 1 selama masa pandemi COVID-19 yang terdiri dari kegiatan rutin dan non-rutin.
Kegiatan rutin yang berbentuk pengajaran online perhorong yang dilaksanakan dalam bentuk rekaman atau live streaming di channel YouTube HKBP Depok 1 ataupun juga melalui Zoom. Pengajaran dilakukan mulai dari kelas ceria dan balita sampai kelas pra-remaja dan dilaksanakan di setiap hari Minggu. Untuk kegiatan non-rutin Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan ARKO pada tahun 2022 ini terdiri dari Parheheon, Jumat Agung, Paskah, Kebaktian Padang, Kunjungan Kasih, dan Natal yang akan diadakan secara online maupun online. Dalam rangka merayakan Pesta Parheheon Jumat dan Paskah Sekolah Minggu HKBP Depok 1 tahun ini, maka Sekolah Minggu akan mengadakan rangkaian acara dengan tema Bersama Keluargaku Melayani Tuhan. Ulangan 6 ayat 6 sampai 9. Adapun rangkaian acara yang akan dilaksanakan sebagai berikut. A. Parheheon Sekolah Minggu. Rangkaian Parheheon Sekolah Minggu terdiri dari 1. Bina Iman kelas 5 sampai pra-remaja dan sharing dengan remaja Naposo HKBP Depok 1 yang sudah dilaksanakan pada Minggu 13 Maret 2022 yang berjalan dengan baik. 2. Webinar orang tua Sekolah Minggu yang sudah dilaksanakan pada Minggu 20 Maret 2022 yang juga berjalan dengan baik. 3. Ibadah dan Pesta Puncak Parheheon akan dilaksanakan pada tanggal 3 April 2022 secara offline di Gereja HKBP Depok 1. Waktu pukul 9 sampai selesai. Setelah kebaktian bersama akan diadakan Pesta Puncak Parheheon Sekolah Minggu. Orang tua anak sekolah minggu dan jemaat HKBP Depok 1 dapat memberikan silua ketika tortor kelas maupun penampilan dari keluarga anak sekolah minggu. Penjualan bunga semangat pada ibadah pagi dan siang tanggal 3 April 2022. Seksi sekolah minggu terlibat dalam pelayanan ibadah pagi, siang, dan sore tanggal 3 April 2022. B. Jumat Agung dan Paskah. Rangkaian Jumat Agung dan Paskah Sekolah Minggu terdiri dari 1. Lomba Pra-Paskah. Kelas ceria balita bernyanyi bersama keluarga melalui Zoom meeting pada hari Sabtu tanggal 9 April 2022. B. Kelas 1 dan 2 menjelaskan tentang penyertaan Tuhan atau keyakinan iman terhadap Tuhan seputar 5 tokoh Alkitab melalui Zoom meeting pada hari Sabtu, tanggal 9 April 2022. C. Kelas 3 dan 4 menjelaskan tentang penyertaan Tuhan atau keyakinan iman terhadap Tuhan seputar 10 tokoh Alkitab melalui Zoom meeting. Hari Minggu tanggal 10 April 2022. Kelas 3 sampai pra-remaja melakukan kuis Alkitab melalui Zoom meeting pada hari Minggu tanggal 10 April 2022. E. Kelas 5 sampai pra-remaja TikTok Challenge bersama keluarga dengan rekaman video pada hari Minggu tanggal 10 April 2022. 2. Kebaktian Jumat Agung. Ibadah dan pemutaran film melalui Zoom meeting dan offline pada hari Jumat tanggal 15 April 2022. Yang ketiga, Kebaktian Paskah. Ibadah dan pengumuman pemenang Lomba Prapaskah melalui Zoom meeting dan offline pada hari Minggu tanggal 17 April 2022.
Kami menyadari bahwa rangkaian acara Parheheon, Jumat Agung, dan Paskah Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan ARKO ini tidak akan dapat terselenggara dengan baik tanpa adanya dukungan dari Amang dan Inang semua. Maka kami dari Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan ARKO memohon kesediaan Amang dan Inang semua untuk mendukung dalam doa, turut hadir dan berpartisipasi bersama dengan adik-adik sekolah minggu pada setiap rangkaian acara. Demikian informasi yang dapat saya sampaikan dan mohon maaf jika ada dalam Panorangion ini ada kata-kata yang salah ataupun kurang berkenan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas. Rohku sai Allah sama sudah
ameni debata na sumuruk sia salu naroha. Ima mangaramo tia kate-ate do pikiran muna. Di bagasa Kristus Jesus tuatai. Amen. Horas madita sudina. Songonima nakamu akamanami do inanami. Nasayadong do pepa yutihu perminggota sian bagas do akenganan na meragam. Horas madihamuna sudina. Laos marhitioma ni sosoa ni lehelik nakamu akamanami na di bagas. Anggota kaminggu na naing ro, di gereja mahita marpungu, asaboy hibul rohata, aka amata inata na tumua pe kalansia, nunga marminggu be di gereja. Jala, si kopi tipe nga mulai sumisi, omay lehilik nami, Roma hamu sudi ari minggu, tarlumobi sa tokenari, inapatupa par minggu, kita parningotan di hamamate ni Tuhata Tuhan Jesus. Nuaik pe, tapayutihut ma, jamita, di minggu tasadarion na margoar minggu letare, imana tersurat di Psalmen 32, ayat 8 sahat rodi ayat 10 sada, alai hujahahom mamamuka sianai sada songonom bahatana. Edde sipodaun sian si David, mertua ma manang ise naung sinesaan pangalosionna, naung hinukupan dosana. Mertua macolma, ia so dijujur Jahoba tu ibana hajahaton, jaladang marpangalis semtodina di bagasan. Ai saliling huhasipon dosaku, reung do holi-holiku, dibain anggukku kan upari. Ai say didodoni tangamu doau arya dohop borngin, jadi marsik do mudarku songo di hamamasa di luguniari. Jadi hupabotohom matuho dosaku, jaladang huhuku pisalakku, niku do, topotaku ma akka pangalausiku tu Jahoba, jadi marpamuati doroham di utang di dosaki. Alani i martangiang matuho sude nalidang merroha ditiki persaulian, tongodo, nak pero tahop akka aik magudang, dak tagamon sape yang gotu ibana. Hodo pangodiaku, say jagaom muduau siap permaraan, say haliak konom mudo tuahu, olop-olop ni haluaon. Huparrohai, jala hupodai peho taringot tudala si dalanammu. Huiringirik peho doho pamereng ni mataku. Unak tung songo koda hamu, manak songo kalode na somarroha. Dangolo dumonok tuho, da pinatuduk ni kokang. Tung nalado perniahapan ni parjahat, alay manang ise na marhaposa tu Jahoba, haliakonon na tu si asini roha. Marlas ni roha mahamu bida Jahoba, jala marulopolop mahamu alia kapartigor, jala marede masudihamu aka parsihohot marroha. Ido anggo sahatna. Letare marlas niroha mahamu, ido guarni mingguta sadarion. Godang do naboy mabain las niroha ni jolma. Jala ido na di dioran ni jolma. Hatuaon duhut las niroha. Ulo di hata Indonesia idok kebahagiaan dan sukacita. Ahama naboy mabain las roha takamang do taminang. Secara umum dohonot tama, bolo jupa saluhut na pinarhagiot do na pinarsitani roha. Ketika semua keinginan dapat terpenuhi, maka hati kita akan bergembira dan bersuka cita. Dia mana pinarsitani jolma mulak mamusetu sita-sita na tulu ni halak bataki. Na parjolo mabelas ni roha ni jolma ima arta doate. Itu tahe? Arta rumah belas ni rohani jol mana perjulu? Asona membirah mengalusi. Kirana salah artai. Arta. Hamoraon. Ringgit sitio suara.
ganuk marpesta hitari Jumat, ido sa saidok konak karaja parhata, ringgit sitio suara, si bailas ni rohan yaka, ina, raja rodahe, si bailas rohan yaka ina, si pasonang rohan yaka raja. Ternyata ada kolang ina, raja pelas rohana di ringgit sitio suarai. Boido sudat pamasu-masuon, do ano guarra, pesta ujuk, bolo suadong ringgit. Alani i, parjolo ison tabereng di realitas di parmolota, arta, ringgit, materi, itu juga sumber sukacita, dan nasala artai. Alanido sa gudang jolma mangula Arya dohok borngin, asa haru torop nian artana. Alai molo gabe holongan roha di arta, imana mabayan gabe magoma las ni roha. Alani ido ko si Paulus tu si Timoteus roha na holongan di hepeng do na mabayan jolmai gabe mangulahu kajahaton. Cinta akan uang adalah sumber dari segala kejahatan. Karena mencari uang itulah orang mau melakukan berbagai kejahatan dan menimpakan banyak pergumulan, persoalan, penderitaan ke dalam hidupnya. Nama belas ni rohana mangiut ahama musya kamang do tamuinang pinopar hagabiun. Ido asaharulas ni rohani jolmanian asal marhamulia beruna marhasohotan anakna sai dipangido do tangiak tu di bata asa torop pinoparna. Sai rokoma dolok ni purbatua aro tayo dukna akamanami. Tubual laklak, tubual sikoru didolok ni sai tubuan anak dongam muna saur matuaina. Itabay do petangyang na bitang na rumiris tobun na sumarop. Maranak petok kamu tung riris, marboru tuk torop ninna. HP, jok do naik suar-suar upasannya halak batahi, tu realitas pemikiran do perngulota. Ai buluadok sahalak parumai sonari, yopa seda, itugu-tugu seda, dia binga-binga matai seda, ihata-hata doi. Ai bereng jo. Ai buru hata parumai no pusiahain na. Buru sitorus ai waharwa, enak sujibe. Ramos mayate tarina dotto. Atong bolo songon ilak say dohono behabe sabutulla upamao. Maranak sa pulupitu, marburu sa plalu na. Tangong dobe sa pulupitu anak lo sa plalu boruna. Onom dobe ditogu-togu. Say terpamerengod de butino niya apalagi buat tu pesta sudi. Naksuju puang bulu tu pesta say buat tu pak sudiin na. Mabaylas di roha tohode pinopar. Baru pemuse hasangapon. Alani ido saya dipertahat to kalak batak do hasangapon na. Sa pogos na napogos jong pebana. Sugari adong mamisala di arisata di punga marga bolo so tajalo sa jmana tupak muruk doi. Alai bolo ni jalo pe marutungut. Dang binoto hason ni jol masih songono. Bolo ni jalo ba mejo tupakmu. So boto holo pang gudang sidang olon. Alai ujiamu manang jalo hamusyani. Soju ba, so nasi kurahwo puang. Mek siapa lujung. Nakpe na pugos jong hau. Bah, hindi. Pagajangon nido pe. Nah, apa yang mau kita katakan? Serendah-rendahnya orang, rupanya masih perlu dihargai. Itulah hal-hal yang menjadi sumber sukacita di dalam kehidupan manusia. Nadenggamai. Alai bolo sosial dalanna, boidoi danggabe las niroha. Alani ido, Roma perpesal memang ngajari hita di bagasa sedario bolido ibana letare, merlas niroha mahamu, dia maharwa las niroha nama molin, jala las niroha nama noktong, nama buah kita sahat rodi ujung marhasonangan daging dohot todita. Na parjolo las niroha mida jahoba, tapuka masana 10 sadai mamerek turpuktai. Marlas niroha mahamu mida jahoba. Jala marulopolo mahamu alia kapartigor. Jala marede masude hamu aka parsihohot marroha. Barjolo sahali ikon jahoba do sumber las niroha. Alaniyaha
ibana do mula ni saluhut, siyan ibana do arta, siyan ibana do hagabeon, siyan ibana do nang hasangapon. Alani bolo nunga di baga sa Jehovah hita, berarti nunga terjami bengoluta, ay dadabeha hita rapar. Gabi pos maruhata madalani akari ni ngolu. Ay hatana do madok di jamita na di doloki, na di Matius onomi, gari pidong, martonga-tonga langit, di sari ko. Atong na mabir di sipangano do sinumon na, sa sitong na, nasosolhot do betu Jehovah. Napaduahon, bolonung nga jupak kita tu debata, gabi pos marohata aha penamasa. Ala dia ay Jehovah do partano bato atta. Jirang pola be, boy do hita majaga kesehatan. Alay dang gabi holang ala ni si COVID, gabi subuh hita marsal. Boy do poca porang dunia ketiga, alay bolo dibaga sa Jehovah tahaposi ibana nagabe partano batoan, dang pola be apala songon mabiar hiya kita songo biar ni nasomar pakirimon tu debata. Hidup kita senantiasa dikelilingi oleh ketakutan. Rusia tu Ukraina nomor porang, do hita gelisah di Indonesia. Nah di badunian, anggo hita hubereng ruas di Depok, toy marporang kamu si, udahlah ni hami hari ningulu hirasongon ini nak kubereng. Nah, bolong nga di baga sa Jehovah di hita, dang riko be di hita pajaga di daging. Anggo tau 70-an ramang arato apalagi tahun 60-an, saya dong do pe istilah yete. Ay naing borhat to na buang marhuta saya na tulang nga, joloroho joho tu jabu ni tulang. Asa hubaju-baju ihoin na. Adong lusong ni binigay barita na jolo. Daku botong do pe siya nakana tumua mabigay charitay. Boloy do ko tulang nga sa baju-baju birena, asa leonon na do tu si pertahanan. Minimal 7 marulak dohot pidoras. Ibo to hamu do 7 marulak. Boleh 7 halak iba na maniju do citan. Jay bolo pidoras, bolo di 7 zol maison, sahap may mana tu uki tu cawang. Ima guguna. Tasongon ni legenda na iba kalak batak. Nah, bolo di baga sa Jehovah, dangang lapatan ni pidoras, dangang lapatan ni 7 marulak, dangang dong lapatan ni akka mantra-mantra, dohot akka lana asing. Namangi hukma, bolo nung di baga sa Jehovah hita, ibana do bonana do ujungna berbahagia mahita. Ala dia tamo to marharorwasian ibana do hita, jala mulak kita tu ibana, jelas matujuatta lau tu dia hita namangolu. Totu ngamarlas ni roha hita, ala nunga adong jaminan di hita, ay didokon namamu tertulis di buku kehidupan. Ayang binotabu siani, ibana do alfa do omega, dia adalah kebenaran. Dia adalah awal dan akhir. Namangihut, molo di baga sa Jehovah hita, gabi di baga sa kasitongan do hati koran nama hita. Jadi sudera nakin, hamoraon hasangapon, songoli nang akahagabioni, bolo di baga sa Jehovah gabi las niroha may di hita. Ayadong do ina na solas rohana dung mamora, adong do cerita songoli, jalang ayaw cerita ho di hita ison. Adok sepasak suami istri, tiki anak burdut doli-doli na sida, aktivis na sida di Naposo Bulung. Marhaso hotam na sida, ringkas do na sida. Lau minggu terus, jala mengajar kur tong amatay. Asima rohani natay, martangiang may bana tu debata, tabarepot dunay nga mata, ikulozongon na sa kareju, mengajar kur museh, tu partangiangan museh hami, apalagi pertangyangan nuay nga 2 hari sa minggu, hari Rabu do hari Kamis, waleo matuha pasupasum nang pala lereng ninna. Ilo debata lerengi. Alay tutu say diberengin at tayo malaw mulak kalahi, ikosay songon na, mangaya matay law mardalan. Alaniyaha, ay nga chit si majuja na bitis ne. Mulutung asiro haminang, iya dapul zotik bidison ninna. Martangyang musi alay padua. Ali Tuhan mau lihatnya mah di pasu-pasu. Tuk taruli do hami niya dilereng na hupake hamion.
Ay boy hulojok kami akau law ni tudolok tutoruan. Alay kami marukil lobo-lobor kubere ngamat Tuhan. Ay kami acik do bitisna. Nangko apalan ya kareta na burreto ni peli Tuhan ninna. Ilo debata kareta na burreton. Sepeda motor butut inna halak yon. Dung di leon ni mulai ma tubuh mamusay pasu-pasu ilaw nanakon. Tuhan ay bolo hubua kami si usokon olo doho naudan. Nangko apala mobil na ima. Kolo-kolo ipitahoin na. Ileo debata. Sa songoni mahalahi martangyak turusa bil mangula burju-burju. Ileo debata maka pasu-pasu. Ileo dojabu baru. Ileo mobil baru. Nabaga dangakan na burreto be akan nabaga masudi. Alay tarsongoni do ora turput ni hajol maun. Lam talpedo haratu pangujunan bolonung lam lengkap sudi. Marangananga maamatay ay ngalong atong udung-udung nga daw sa jabu tama buti ni dipudi sahalak nga may si minum-minum anggur ribana minum tuak takasan na baru bejabuku baru mobil jala secara umum jolma saya wala naleng madiori na baru do kan ahaman wayang na baru na rohana ideori mamuseno baru sa danay ahamay makay nata naman do istri baru inna. Jadi istri baru. Dukoni dang marhasonangan ni natay. Ay puduman na niyan na tibalab butini. Tungidek ko sa lotek tu sidak pola hasitan ala ni labok ni tilami. Alay tung dolgido di hilalay natay mo dumisigan borngin. Ala niya ay dang marhasuan, dang binoto bigya matay. Gabi do inatay matangyang na. Tagonado hape pugos di bagasan debatay iba. Mardame sonang do amatay na. Alay ko dohono tersongolakan na porsiya. Tagonaldo mora alay hot di bagasat Tuhan anggoipe siko masude las ni roha. Alaniro nakin las ni roha na parjolo ikot di bagasat Tuhan. Tamba maka pasu-pasu sude nakin pinompar ringgit sitio suara songoni manang hasangapon ala na debatado na pasangapon lam mamora lam turuk rohana gabi debatado muse na pasangapon ni. Jol masih songonima na bui marletare marulopolop di bagasat Tuhan ni. Ima na parjulo. Asaboy di bagasad debata jalagok las di roha, ima ikon nasine sa dodosa. Tiap orang yang melakukan kesalahan dan menyimpan kesalahan itu, hidupnya tidak akan pernah tenang. Ujihamu mamergabus. Laos berek kamu ma bolo pargabus dakya boy tenakud duli. Berek kamu ma panako dakya boy so nakudul di hudulan nai. Alanya saya hiranadong do mamereng-mereng ibana di hilala ibana saya non nido butini. Ay sa dia ho tulang bolo ningon atoy mapuang ay soni na. Hape enong ita bujon tong gadong sakunay. Haru habotoan na rohana. Dang boy lomo rohani leleng makatay. So haru heidahan no gadong na sakukon na rohana. Hato patok manya saya tornay kumarojor ron. Tetapi orang yang jujur, apalagi orang yang mengakui kesalahannya, maka dia bebas dari semua tuduhan itu, itulah orang yang paling bersuka cita. Lanido kita, ahapi taho salata, takui matu debatate. Alainuk takui itu debata, takas mau saya takui itu inata duk tuamata. Sebetulnya mang, au do membuat hepeng nai sakuminin na. Sebetulnya audo mangulahon on dan seterusnya. Karena kita tidak pernah luput daripada kesalahan. Maka orang yang mengakui kesalahannya, itulah orang yang mampu berletare. Dan orang yang sudah diampuni kesalahannya, dia sudah dimerdekakan. Alai tutu, bolonunga di dalam idongan uhum, ay salilik so diakui mana dosa na sabutulang nga taruhum ibana, unang besay tau humi terus. Kita pergareja jod songoni say tau humi do ngata do ngaburju. Honaruhu permahanio pamicangio do amata. Tulus sirait do inatay murni borumanuru ginatong. Oloy na. Alay nungadong butini sa taon. Nunga dijakon huriata begabe ruas nagok amata tulus sirait do inatay murni borumanurung. Nung madalani parmahanio ninna
Jong majo na sida, hola jong tersudia do hita mamereng butini. Oh ido ape stulusi ninda. Nungalaho majakon jalan nungalau paluau sia salanai, olo do pe sikapta, do bahasa tubuta hirana manguhumi. Bapak tu datang dir pipi biar juga bapak mereng-merengnya yang mata ini ya, bang si Raiti ya. Aipe napa hato puro tong hijaku kuriai, na muse. Nah, kalau Tuhan sudah mengampuni kita, maka kita juga harus mengampuni. Nah, mangihut mamusia kamang do taminang, mangihut to debata, saya toktong do hita marletare, jala marlas niroha. Lani may deta, mengikut Yesus, keputusanku, mengikut Yesus, keputusanku, kuta ingkar. Saya tajalo matu debata, hamoraon, tajalo tu debata, hagabiun, tajalo tu debata, hasangapon ditangyakta, alay unang lupa hita, alay dilio debata madihita bisuk, ima mangihuto nibana, asa tapake hamoraon, hagabiun, dot hasangapota, gabi pasu-pasu tu torop jolma, dot hamuliaon tu ibana. Asa unak taihuto debata alani koktang. Unak taihuto nibana alana di sabok kita, songokoda mana kaludi na mabuan beban. Tetapi firmannya harus terukir di hati kita. Maka ketika kita kaya, kita juga menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Alai bulutuk pugus pihitan waing, unak say tatuas tuhasi akanamora. Unang gabi mardusa hita, apalagi unak say tasalahon debata dihapugusot tay. Alai bolota habengeton nang dihapugusot ta, justru disido martabado pasu-pasu leonon ni debata. Alani nang uzumamora nang tikipogos say taihutum madebata di bagasan las ni roha. Akasi songoni tidak mulak kita las marohani par di surgo merdida kita. Aido so biru-biru na sada namagoido kita. Bolo mulak kita tu sikap na songoni. Dang ni rajaan ni arta, dang ni rajaan ni sangap, dang ni rajaan ni pinopar, dang ni rajaan ni portibi. Alai akka na ni rajaan ni debata jalan pinalua sian uhum ala dosa. Sudah mahita di pasu-pasu, alai sudah mahita ni rajaan ni to di perbadia, marsihohot di hasitongan ni debata. Selamat mengulak kaulauta sa minggu tujulo, di pasu-pasu maulau do usaha na meragam, di pasu-pasu kanuk ripe, asa mardame sonang, jala di patulus akasita-sita ni akayana kota. Tarlumobi ma di las nirohata, ta dukung makadat danak sekolah mingguta, patupautan no pestai di tanggal 3 offline dete amang katunami, di gereja oman non, minimal tangiang tapatupa, asa unang adok siya kita namang otapi las nirohanya kadat danak sekolah minggu imadok, ayo mikro dope bahasa bay noni, alay belum biar kita adong dope omikroni, tangiang dugugota, asa nang pala di tanggal 3 daw si omikroni, asa unang adong nanggo sada na marmara danak sekolah minggu, guru sekolah minggu do akan atorasna ido si tangya konota tu debata asa boloboy niyan duk siduk tanggal tului tuaka minggu-minggu na mangihutna boy ma rak marna tapak di bagas joro akka danak sekolah minggui marminggu ay torop do sabutullah danak kina masihol danak dijabu pe yang nakon nami di dok tanggal 3 itu offline ya Pak iya hore ne mana wasai termanor terho udah lama kan nggak gereja ninna ibana oh si hollo habe rohania kadat danaki alayalani biar tu omikron inna roha ipe di padau masya kita kasahid do mara Tuhan tama masuk amin martang yang mahita mau lihat madiho Tuhan ay sikop iloko di hamilas ni roha di sesa hodu dusa nami gabe tama hami dia dupanmu yanakom manjalo tupal hanguluan. Jalatama hamil Tuhan nami. Gabi ulam berita nauli di parmuluan di tongani portibion. Atau ngali Jehova. Lau mangulah pacuomi. Saileo malihami bohali daging dotod di mangaraduti na saulaw na dinggan sa minggu 7 loon. Pasu-pasu maganuk ruas ni huriam. Leo dami do las ni roha di parsaripion. Pasu-pasu akan diulan di tangan nasida asagabi tau persaulia di dasidai. Alai pahot rohana sida manok tong payuti huto.
dilas ni roha ng arsak, uju pugos ng mamora, asa sa itoktong marsangap guarmo, manangahape na masa di parngulon namin. Tuhan Jehovah na usob bahami, so ngoni maka program pagkubasyo dito nga ni Huriam, tuko man na mamasumasukon. Secara khusus, nalau patupaon ni sekolah minggu ni Huriamo Tuhan parheheon, di tanggal 3 na roon, tungasi maroham, homana mga ramoti daging dotol niya kadanaking, mga ramoti akaguruna, mga ramoti nang akanatoras do suderuas naro, lau paitihut pesta parheheoni. Asa sudi na hami sehat, daw siya mara siya sahit, siya COVID-10 siya manang Omicron na masaya li Tuhan. Tungasi maroham ali Jehovah, songonima nang dia kaulau pakubasyon nasing, say homadongan nami patupahoni. Hupuk kahami ka pertangyangan di bagas, say pademak marohani lingkungan, asabuya le Tuhan di jakon nasida hami, patupa pertangyangan dia ka uwik marsada-sada. Jala papos rohani ruas majako pertangyangan ni do rotu pertangyangan ni, asa daw siya nakabiar ala ni COVID-10 siya. Alay lobi siya ni marulahulak pangidon nami. Padaw hami sa luhut na siya mara, ima siya sahit ala ni COVID. Tuhan Jehovah na usob bahami di baga sa Kristus Jesus. Songonima ali Tuhan sakap perbogason ni anak dohot buru ni Huriam, Januat Luis Siregar, dohot Orwan na Teresia buru na ibaho. Tukoma pahoto paujakon na sida marhite pasu-pasu parsaripeon na bediyeng. Jala di pesta ujuk na pe, homanama jongjongi, asaboy di puka di bagasan dame, jala di paujung di bagasan las ni roha. Jala sudi keluarga ramotima, asa di bagasa kahipason, jala dau sian akka mara. Tuhan Jehovah dia karuas muna baru marsaur do tami pe, ruas perguru ima Charles Pardede do inang buru tapea, songoni ruas na baru marsaur do tami, Jonathan Manulang, do inanami buru na baban rap do tolu yanakonna, pasu-pasu manasida, sagabi pasu-pasu di parsauran nami di Huriam HKBP Depokon, jala pasu-pasu mahuriam, gabi habauran ni pasu-pasu, tuaka ruas ne barui, homa nama ngapul, sudi keluarga na tinadikon ninanami, nyonya opusunggu Flora inamorata bursyombing, asa saya sada sudi pinopar na ni rahut holong ni roham, masih tupahan na si jale Tuhan masih urupan masih tangyangan, jala hot ni rahut ni holong ni roham, madalani ari ni ngolu nang tujoloon. Ali Tuhan Jehovah na usobahami di bagasa Jesus, upasahat tami masudi ruas ni Huriam na marsahit, asahon na madulo, pahisarhon na sida, mulak tungolu si ganopari, parguguya ka keluarga na pature-turehon na sida, asa di bagasa kolong na sida pature-ture angka keluargana, dohot parsihohoton di haporsiaon, do pakirimok kamalumon na siyako. Akaruas ni Huriam na marulang tau sa mingguon, tunga siroham, say parrohay man na sida mamilangyari ni ngoluna, asa bisuk maparhaseyang akapartikiani, holam mga raduti akaulaw na linggan pasangap guar mo na badiyay. Pinuji magwar mo letukan dapi, upasahat tami manak persauran ni Sudi Kristen, nadong di Indonesia, jala manang di dia penwaing, jong-jongi jala pasu-pasu masaluhut na. Say parrohay Sudi kapangulan ni Huriam, mamuka siyan Huriam ng mepmet, sahat tuhatopan, niuluhon niya purus nami, purus HKBP, asa ali Tuhan, barita na uli na denggan na ipasahat ni Sudi kaparhubas ni Huriam. So ngoni mabang sudot negara namion, sayu luhom may, marhite na mabohali, Sudi aparatur ni negara namin ni uluhon ni Presiden namin Jokowi, asa partod din na biar mida Jehovah na sida, gabi margugo na sida pa jongjong uhum dot hatigoran. Pinuji magwar mo li Jehovah, sesaya kadusan hami, asa talupa mitoktong majalo pasu-pasum. Atong nuaik peli Tuhan, paborhat mahami mga raduti na sa ulaw na dinggan sa minggu tuzuluanon. Di baga sa padonganon ni anakmo, Kristus Jesus Tuhan namin. Tunggodang do na si Panginoon namin. Alay daktuk, tangyang namin law pajujur ho sa luhut na. Alani nang diak katangyang nasotar huihope, asiniroham mapasikopo do mga leoni di kami. Ato ngalituhan namin, uloy mahami, jala tangihom mapangidwan namion, na usobaw kami,
Ibagasan ko anakmu Yesus Kristus Tuhan sioko pami. Amin. Siya nakapasupaso na tajalo siya debata, tapasahap pilihat na dumenggan, tapuji Tuhan tamarede kita. Tadi Tuhan debata, las maroha tadi Tuhan debata, las maroha tadi Tuhan debata, aroroan ni hagogooni. Para si rohado Jehovah debata, para si rohado Jehovah debata, para si rohado Jehovah debata, para si roha manang itao. Dengan basado Tuhan debata, dengan basado Tuhan debata, dengan basado Tuhan debata, dengan bersama nang hitao. Mata saor tuhitaon, dameni debata saor tuhitaon, dameni debata saor tuhitaon, si baen dame manang hitaon. Las marohat tadi Tuhan debata, las marohat tadi Tuhan debata, las marohat tadi Tuhan debata, aroroan ni hagogooni. Rimba hita jong-jong. Para si rohado Jehovah debata, para si rohado Jehovah debata, para si rohado Jehovah debata, para si roha manang hitao. Tapasahap mapiliatan na tapapungoto di bata, martangiang bahita. Ali di bata amanami na di banwa kijang. Odo haroroan ni saluhut silelo na dinggan. Dot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami ma siya nalomitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihan non. Pati bulhok karajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Ansalam hutadahami gudang nisilolom itu kami. Asalam gergir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilengongi toniro di pamataku. Osado hotogoki roni saluhut armaku.
aldea manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia makuarm. Saya Roma Harajon, saya saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Leo matu hami sedarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami to giot tu panguncunan. Palua mahami sian pangaku. Ruas ni Tuhata na hinokop ni Kristus, mulak mahamu di bagasa dame, jala-jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Isodakon Tuhan debatama buhina tuho, jala asima rohana mida ho. Idopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasaur ho madamena tutodim. Amin. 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 Ruas ni Tuhata na hinaholongan di bagasa Kristus, sudi perhala dunia KPD Poksada secara khusus nama kubasi parminggu ta pukul 10 pasahato tuhamuna selamat mangulau-ulau ta sa minggu tuzuluanon selamat hari minggu debatama nama masuk-masuk kita horas madita Horas.